Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, oylanaman, oylanaman. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. O, Jánjara. Qalay? Jollar arasınan, salamat ma? Jaqsı. Arma. Ne ish aytsań ba? Urıs júrgen ba? Júrgen. 20 jıl júrgen. 20 jıl. Balalar jıynap. Balalar jıynap. Balalar jıynap, bir oylasqılı jibereyik. Piyada shaqırayıq. Boldı. Ya, oylasqanda mınanday pálen somnan jıynasaq bola ma? 1 million bizdey jıynasaq. Balalardıń baratın, barmaydı. Az, solardıń aldın ne alıp. Az almaydı. Oń bolsın, atalıq. Qalay boldı? Jaqsı, qalay? Sol jıynastıq, ne qıldık? Oylasıp atırmız. Boldı, boldı, Quda qálese. Jıynayıq balalar. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never. Hold on, hold on, hold on. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never. Hold on, hold on, hold on. We're running all the red lights down. No way that we can stop it now. A quarter tank is almost gone. Pretending we're in love, but it's never enough. I wish we could take it back in time before we cross the line. Nah, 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 babe. We see the storm is closing in. I'll reach out for your hand. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never. Hold on, hold on, hold on. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never. Hold on, hold on, hold on. Ooh. Hold on, oh, yeah, yeah, oh. Hold on. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never. Hold on, hold on, hold on. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. We're out of time on the highway to never. Hold on, hold on, hold on. Bir klassta tatıw-tátti sıyıp óskenbiz. Bir sınıptan bir sınıpqa birge kóshkenbiz. Túlep ushıp sol mektepten jan-jaqqa ketip, 20 jılda kelemiz dep wádeleskenbiz. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Eske alısıp áńgime qıp bala kúnderdi, klass bolıp qıdırǵan aylı túnderdi. Biriń ana, biriń áke bolǵandarıńmen, júzlerińde áli tur balalıq belgi. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay qulınday tebisip birge oqıǵan, endi mine kezdestik qayta mektepte. Sodan beri 20 jıl waqıt ótkendey, ótip ketti-aw 20 jaz, 20 kóktem de. Tay Doslar joq ortamızda, siyrek aramız. Bolsın da, jasap atqan 20 jılıńız oń bolsın hámmege. Yaǵnıy hámmeniń semyasında awızbirshilik bolsın, bereket bolsın. Yaǵnıy bárimizge usı 20 jıl oń bolsın, 30 jıl, 40 jıllıqta da otıra bereyik. Assalawma áleykum, qızlar, jigitler. Mine, bárshemizdiń kópten kútken 20 jıllıq búgin bárimizge oń bolsın. Quda qálese, 30 jıllıq, 40 jıllıqta beriwin nesip etsin. Usı 20 jıllıqtı aman-esen, awızbirshilikte usınday ótkiziw bárimizge nesip etsin. Awızbirshilik tarqatayıq. Al endi búgingi 20 jıllıq bárińizge oń bolsın. 20 jıllıqtan keyin 30 jıllıq, 40 jıllıqta kórisiwdi bárimizge nesip etsin. Assalawma áleykum hámmeńizge. Mına 20 jılıńız qutlı bolsın. Hámmeńizge oń bolsın. Mına 30 jıllıqta, 40 jıllıqta birge bolıp, awızbirshilikte hámmeńizdiń neńizde júre bereyik. Assalawma áleykum, klasslas doslarım. Hámmeńizge mına búgin 20 jıllıq qutlı bolsın. So bas qosıp atırǵan ekenbiz. So hámiyshe usınday bolıp bas qosıp júre bereyik. 30 jıllıqlarda da, 40 jıllıqlarda da birge bolıp, qatarımız buzılmay, birgelikte júre bereyik. Mine, búgin Taxtakópir rayonındaǵı 10-sanlı mektepti pitirgenimizge, 1987-jılı tuwılǵan jigit-qızlar mektepti pitirgenimizge 20 jıl bolıp atır eken, Qudayım. 20 jıllıq toylarımız qutlı bolsın hámmemizge. Usı awızbirshilikte tórt kóz túwel qatnasıp júre bergeymiz. Toylarımız toylarǵa ulassın. Qaytıp kelse edi balalıq shaǵım. Sizler menen bir mektepke qatnasam, klasstan klassqa birge atlasam, qaytıp kelse edi balalıq shaǵım. Gúzgi samal menen egin ırǵalsa, quslar juǵırlasıp namaǵa salsa, maǵan kiyim, dápter izlep dúkannan oqıwǵa baradı dep anam quwansa, hásseniy, qaytadan tuwılar ma edim, shadlı balalıqtıń baxtın sezip, ataq, abıroy, hámel, hámme-hámmesinen bezip, sizlerge qosılıp juwırar edim, átteń, qaytıp kelse balalıq shaǵım. Assalawma áleykum. Mine, búgin 94, 2005-jıllar pitirgen jigit-qızlar hámme jıynalıp birgelikte 20 jıllıqtı baslap atır. Hámmege oń bola bersin. So, mına, endigide 30 jıllıq, so, 50 jıllıqlarda da, 60 jıllıqlarda da usınday, so qatarımız tolı, birge usınday belgiley bergenimizde kele almay qalǵan qızlar bar, olar hám endigi 30 jıllıqlarda hámme tolısıp, qatarımız so kóbeye bersin. Assalawma áleykum. Búgingi 20 jıllıq hámmemizge oń bolsın, qutlı múbárek bolsın. Usını shólkemlestiriwde óziniń úlesin qosıp, xızmetlerin ayamay júrgen qız-jigitlerimiz bar, olarǵa óz minnetdarshılıǵımdı bildirip qalaman. Hámmemizge oń bolsın. Búgin 87-lerdiń bayramı eken. Bayram qutlı bolsın. 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40, 50, 60 jıllıq merekelerdi birge tórt kóz túwel bolıp bayramlaw nesip etsin. Took a ride to the end of the lane where no one ever goes. Ended up on a broken train with nobody I know. But the pain and the longing's the same when you're dying. Now I'm lost and I'm screaming for help. But relax, take it easy. For there is nothing that we can't do. Take it easy. Blame it on me or blame it on you. It's as if I'm scared. It's as if I'm terrified. It's as if I'm scared. It's as if I'm playing with fire. Scared. It's as if I'm terrified. Are you scared? Are we playing with fire? Relax. There is an answer to the darkest times. It's clear we don't understand it, but the last thing on my mind is to leave you. I believe that we're in this together. Yeah. Don't scream. There are so many roads left. Relax, take it easy. For there is nothing that we can't do. Take it Грузию? Да. А в каком году? А, чё помню, что ли? А сколько раз ты сидел? Четыре. А какие статьи, за что? За что? За кражу, за надзор, за ночь, патруль, как сейчас. Через окно ОМОН, вещдоки на столе. Был суд, был приговор, были сплетни на селе. 7 дней в неделю холода, тресковое филе. Который месяц, уж февраль на календаре. Один и тот же сон, открыли двери, все в тюрьме. Огромный чёрный трон в центре зоны во дворе. Там колокольный звон, песня в бурной голове. Был на зоне бунт, под Воркутою где-то. Был в той зоне бунт, там два авторитета. И в тыкву превратится в полночь красная карета. Хорошая примета, хорошая примета. Был на зоне бунт, под Воркутою где-то. Был в той зоне бунт, там два авторитета. И в тыкву превратится в полночь красная карета. Хорошая примета, хорошая примета. Был бунт и кутерьма, шумела вся тюрьма. Читал братве роман, драма, буйна голова. Шатала голова режим, и дальше не росла трава. Летели с плеч погоны, лес рубили на дрова. Был на зоне бунт, под Воркутою где-то. Был в той зоне бур, там два авторитета. И в тыкву превратится в полночь красная карета. Хорошая примета, хорошая, хорошая. Был на зоне бунт, под Воркутою где-то. Был в той зоне бур, там два авторитета. И в тыкву превратится в полночь красная карета. Хорошая примета, хорошая примета. Коронован в Грузию? Да. А в каком году? А, чё помню, что ли? А сколько раз ты сидел? Четыре. А какие статьи, за что? За что? За кражу, за надзор, за ночь, патруль, как сейчас. Носил с собою ствол, носил патрон в стволе. Через окно ОМОН, вещдоки на столе. Был суд, был приговор, были сплетни на селе. 7 дней в неделю. Kishkeneligimizde birge oynap júrgen kúnlerdi umıtpayman. Mektebimizge barar joldı boylap kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Bolıp shın doslıqtıń tárepinde, bul kúnde doslar el xızmetinde. Birimiz emlewshi, biri ustaz, qaldı balalıǵım mektebimde. Ustazlarımızdıń bergen bilimlerin qollanamız ómirde, doslar, keliń. Tálim bergen ustazlardı umıtpayman, saǵınıshım kóp meniń. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, oylanaman, oylanaman. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. egizge. Mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Ustazlarımız da bizge hayran, er jetip qalǵanımızǵa. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. Kózimdegi quwanısh jasları, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi meniń doslarım. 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 Tálim alǵan mektebimizge kelip atır ekensiz. Qudayım, bir qádemlerińiz qayırlı bolsın. Búgingi bayramlar sizlerge, mine, ustazlarǵa, hámmeńizge oń bolsın. Qudayım, usınday bir quwanıshta, jaqsı niyetlerde qádem qoyıp, densawlıqta qatnasa bergeysizler. Dawam etemiz. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, qádirdan. Mekteptiń 94-jılı usı mektepke qádem qoyıp, 2005-jılı pitkerip atırıp, búgin mine ózimizdiń ana mektebimizge xosh keldińizler. Jáne bir márte qutlı bolsın. Hár qaysısı ózlerińizdiń usı mektepten alǵan bilimińizdiń arqasında búgin ómirdegi óz orınlarıńızdı tabıwlar, úlken qádemge jol qoyǵan bolsańlar, búgin hár qaysıńız hár jaqtan jıynalıp, qádirdan ustazlarıńız benen diydar etip atırsızlar. Sol jáne bir márte sizlerge sol ózimniń atımnan, mekteptiń jámááti atınan minnetdarshılıq bildiremen. Endi ana mektebimizge xosh keldińiz jáne bir márte. Áste ishke kire beremiz, bir áketemiz ishke. Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrek eken. Jaslıqta ósken doslarım, saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandı da tigip jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız, jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Assalawma áleykum, qádirdan nuraniy ustazlar, húrmetli mektep pitkeriwshileri. Mine, búgin sizler menen birge sol ózińizdiń ana mektebińizge qádem qoyıp atırǵan ekensizler, xosh keldińizler. Mine, ustazlar, aradan jıllar ótti. Mine, ózlerińizdiń oqıwshılarıńız búgin sizler menen diydar nesip etip, kelip, ushırasayın dep atqan eken. Sizlerge birinshiden ózlerińizge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızda amanlıq. Sebebi bulardıń hámmesi sizlerdiń miynetlerińizdiń nátiyjesi. Endi sizler menen birge bul mektepti kóp jıl dawamında islep, búgin aramızda joq ustazlarımız bar. Sonıń menen birge sizler menen birge tálim alıp, aramızda joq insanlar bar. Solardı bir minut túrgelip eske alsaq. Raxmet. Mine, aradan jıllar ótti. Bizler sizlerdi keshegidey esleymiz. Mine, keshe ǵana mektepke birinshi klassqa qádem qoyıp atırǵan bolsańız, búgin, mine, aradan 20 jıl ótip, mektebińizge jáne bir márte qádem qoyıp atırsızlar. Mine, oqıw jılı dawamında birinshi klassqa qabıl etip alǵan oqıtıwshılarıńız otırıptı. Turdımuratova Biybigúl, Nuratdinova Biybisara, Ótegenova Dámetken apalarıńız sizlerdi búgin ózlerińizdiń mektebińizdiń aldında kútip alıp, birinshi klasstaǵı waqıtlardaǵı sizlerdiń eń qızıqlı bolǵan nárseńizdi yadına túsirip atırǵan shıǵar. Sonıń menen birge, bul mektepti úlken bir dárgaydı pitkerip, ómirge jol alıp atırǵan gezińizde sizlerdi 61 oqıwshı pitkergen ekensizler 11-klasstı. Sol 61 oqıwshını úlken gúzarǵa shıǵarıp salǵan Ábdinaeva Dáwletbek apamız otırıptı, Paxratdinov Ábinasır aǵańız kele almay atırıptı, kelip qalar. Endi dáslepki sózdi birinshi klassta qabıl etken oqıtıwshılarıńızǵa bermekshimen. Birinshi klassta qabıl etip alǵan oqıtıwshılarıńız, sol tariyxtan ásten baslay bersek. Ótegenova Dámetken, Nuratdinova Biybisara, Turdımuratova Biybigúl. Assalawma áleykum. Húrmetli bayram qatnasıwshıları, mına 20 jıllıqqa kelgen oqıwshıları, ustazlar, mektepte islep atırǵan jas ustazlar, ózimizdiń ustazlarımız, ishtegi nuraniy ustazlar, dem alıstaǵı Hámmeńizdi búgingi 20 jıllıq bayram menen shın júrekten qutlıqlayman. Hámmeńizdiń jumıslarıńızda tabıslar tileymen, shańaraqlarıńızda amanlıq, bala-shaǵańızdıń aldında aman otırǵaysız. Mine, házir qarap tursaq, keshegidey kishkentay mektep partasına boyları jetpegen oqıwshılarımız búgingi kúni ózlerińizge teńlesip, uldı ósirip, qızdı ósirip, ózlerińizge teńlesip qalǵan, hár qaysısı hár kásiptiń mamanı. Mine, sonsha awır miynet, mına muǵallimshilik kásip júdá awır, hám de ásirese baslawısh klastıń muǵallimleri, endi hár bir úydiń erkesi qarap tursań, ne, ayırım oqıwshılardı men partadan kóterip shıǵaradı dep, ol oqıwshı joq bunıń ishinde, taza ótpeydi. Kóterip atqazadı, kóterip shıǵaradı, jalpasın, aqıl aytıp dep. Mine, házir qarap tursań, hámmesi bir shańaraqtıń iyesi, qız ósirip atır, ul ósirip atır. Ayırım oqıwshılarımız bolsa bizlerdiń kásibimizdi tańlap, muǵallimshilik kásipte islep atır. Raxmet bárińizge de. Mine, ustazlarımızdı húrmetlep, mına 20 jıl degende mektepke qátem qoyǵan ekensiz, qátelerińiz qutlı bolsın. Mına ustazlarımızdıń aldında miynetlerińiz sizlerdiń, muǵallimlerdiń miynetleri kóp, sizlerdiń de miynetlerińiz bar da, bılayınsha qarap tursań. Mine, keshe jıynalısqa keldim, mına instrumenttiń bárin, mına otıratuǵın partalardı, mına tribunalardı qoyǵansız. Raxmet, oqıwshılar. Xızmetlerińiz Alladan qaytsın, ustazlardı sıylasańız, sizlerdi Alla sıylasın. Mine, hámmeńiz ata-anańızdıń aldında hám bala-shaǵańızdıń aldında, awılıńızda, elińizde úlgili ata-ana bolıp júre beriń. Mine, islep atırǵan kásiplerińizden kamal tapqaysız. Ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń ráhátin kórgeysiz, keyninen qartayǵaysız, keyninen kórgeysiz. Mine, ustazlardıń miynetin aqlap, qay jerde jumısta júrseńiz de, aǵla muǵallim, aǵla kásiptiń iyesi bolıp, qaysı mektepten shıqtı, orınsha mektepten shıqtı degen úlgili ataqqa erisip júre bergeysiz. Awılda bolsańız, jaqsı kelin, jaqsı kúyew, jaqsı bala, jaqsı ata-ana bolıp, úlgili bolıp júrgeysiz. Mına qızlarımız, balalarımız kórip házir quwanıp atırmız. Júdá shıraylanıp ketken, ayırımların tanımay atırmız. Qarap tursaq, ne, bayaǵı kishkentay balalar barlıǵı. Júdá jaqsı, raxmet xızmetlerińiz ushın. Mine, ustazlardı húrmetlep atırsız. Mine, ustazlarıńız aldıńızda sizler, sizler ustazlardıń aldında bas iyip atırsız. Mine, eslep atırsız. Raxmet, baxıtlı bolıń. Endigi jaǵında da usınday 30 jıllıq, 35 jıllıq, 40 jıllıq nesip ete bersin hámmege. Bársheńizge raxmet, jáne bir mártebe qutlı bolsın bayramlarıńız. Assalawma áleykum, qádirli kásiplesler, olardıń oqıwshıları. Endi kózdi ashıp jumǵansha 20 jıl ótip ketti aradan. 20 jıl sol jerge, sol jıl berip atqan ekensizler, bári oń bola bersin. Siz dawamlı bolsın. 25 jıl, 30, 35, 40 jıllıqlardı belgilep, hámme tórt kóz túwel, hesh kimniń ornı joyılmay, beriwge nesip ete bersin. Kásipleslerime hámmesine bekkem densawlıq tileymen, jumıslarında tabıslar, húrmetli demalısqa shıqqan kóbisi, demalıslarıńız sol miynetlerińizdiń ráhátin kórip jasay bergeysizler. Balalarıma sol bekkem densawlıq tileymen, oqıwshılarıma, shańaraqta amanshılıq, ul-qızlarıńızdıń ráhátin teń kórgeysizler. Jumıslarıńızda tabıs bola bersin. Hámmeńizdiń sulıw túrińiz, túrsińiz kelmegen, kelmegen. Baxıt tileymen hámmeńizge. Raxmet sizlerge de, men anamdı yadqa alıp eslep atırsızlar. Áwliye-basqalarǵa zıyarat etsin sizlerge. Mıń raxmet sizlerge yadqa alıp atqanı ushın. Qutlı bolsın, jaqsı ótken 30 jıllıqta, 50 jıllıqta ushırasa bereyik amanlıqta. Raxmet sizlerge kóp. Assalawma áleykum, kásiplesler. Assalawma áleykum, mına meniń oqıwshılarım. Hámmeńizdi usı mektepke kelip, qádem basıp, mektebimizdiń mına ustazlardı sıylap, qala berse, mektepti sıylap, mına sıylıqlardı ákelip atır ekensiz. Raxmet, bereket tabıń. Barlıǵıńız kásiplerińizden bir jaqsı mamanı bolıp jetilise bergeysiz, ul-qızlarıńızdıń ráhátin kóre bergeysiz. Hámmeńiz bayaǵı ele men oqıǵan waqıttaǵı, men toǵızınshı klass pitkerdim da, sol waqıttaǵı turısıńız ele. Men kóbinen-kóp ele Marattı kórip turatuǵın edim da. Sóytip, tártipsiz edi endi, qattı tártipsiz edi. Klasımızdaǵı adam bolmaysań dep baqıratuǵın dep usayman. adam boldım ǵoy deydi. Aw, Qudayım, adam bola bergeyseń dep atırman ǵoy. Sonday. Qartaya almayman, biraq mına qalaman. Sonday, mına jerde otırıp, Ádiller bar, mine, biziń klassta Gúlistan degen qız bar edi, sol Ádil shashınan uzın edi shashı, sonı tartıp, baylap taslaytın edi ústelshikke. Sonday baqıratuǵın edim, otırıń tınısh, dep, sonda ol Gúlistan hám qattı tońqıldap, muǵallim mınan qarasa, dep baqıratuǵınlar hámmesi keshegidey esimde barlıǵı, ne? Sóytip Ádil, men emes muǵallim deydi, sonsha islep otırǵan kórinip tursa da, men emes muǵallim dep meni aldap otıratuǵın edi. Hámmesi. Keshegidey yadımda barlıǵı. Qudayım barlıǵıńız bala-shaǵańızdıń ráhátin kórip, bir jaqsı bir insanlar bolıp jetilistińiz ǵoy, endi jetiliskenińizde de bunnan hám beter bolıp jetilise bergeysiz. Hámmeńiz bir gúldey bolıp jaynap turıptı, mına qızlarıma qarasam, sonday bir sup-sulıw, barlıǵı gózzal bolıp tur. Balalar da sol. Endi barlıǵı ósip, birewlerin tanımay atırman, bul kim edi dep. Sonday kórmegenlerim kóp ǵoy ishińizde. Kóp waqıttan beri kórmedim kópshiligińizdi. Barlıǵıńız bir jaqsı bir insan bolıp jetilisipsiz. Qalǵan jaǵında da ómirlerińiz uzın bolıp, hámmeńiz harmay-talmay júre bergeysiz. Oń bolsın. Bunnan keyin de bir 40 jıllıq, 50 jıllıq bárin bere bergeysiz. Barıńız da aman bolıń. Toǵızınshı klass pitkergenińdi aytıp atırsań ba? Qosıp jiberge balam. Endi mine, qonaqlarımız kelip atırıptı. Nókisten, mektepten ketip qalıp, taslap ketip qalıw degende úlken abıroy boldı. Mına Ábinasır kelip atır, Niyetbay kelip atır. Xosh keldińizler. Bir qol shapatlap jiberiń ekewine. Endi jańa Biybigúl yadqa túsirip atırıptı ǵoy, hámmeńizdiń de, sonıń ishinde bilinetuǵını Aral, Marat, Ádil edi. Bizler de bilemiz onı. Hámmemiz. Úshewi bir shoqlıq etpey qaytpaytuǵın edi. Házir ómirden barlıǵı óziniń ornın tawdı. Onı aytpaymız, balıq alıp turmız onnan. Endi ómirden óz ornın tawdıńlar, hámmeńiz de, hámmeńizdiń de belgili bir, sonıń ishinde aytıp ketetuǵın nárse, bıyılǵı jılı sizlerdiń perzentlerińizdiń ózi, mektebimizdiń ózi bayaǵı bes bahasın alıp qayta beriw degen emes. Sol waqıttıń ózinde de Maratlardıń usı dárejege jetiwin, Ádildiń usı dárejege jetiwin, onnan keyin Qálibekovtıń usı dárejege jetiwinen bizler sol waqıtta ol ámeliyatta sınap kóretuǵınların bilmegenbiz. Búgin zaman sonı talap etip atırıptı, jańa bahalawǵa ótti balalarıńız, perzentlerińiz. Jańa bahalawǵa ótti degen sóz, alǵan bilimin ámeliyatta qollanıp bilip atırıptı. Sizlerdiń hámmeńiz de ámeliyatta qollanıp atırsızlar, biraq bilmegen halda. Bilmegen halda. Házir búgin qollanıp bilip atırıptı. Endi meniń aytayın degenim, búgingi kún zaman talap etip turıptı, alǵan bilimińdi saxnalıq kórinisler járdeminde kórsetip beriw kerek, bala. Sol waqıttıń ózinde bizler kórsetkenbiz. Sebebi mına úlken dvorecke barıp, úlken koncertler, baǵdarlamalar, jarıslar ótkergen waqıtta meniń yadımda ele Madina menen Zinanıń saxnaǵa shıǵıp alıp, usı klasstıń atınan jeńiw kerek qalay qılmasın. Saxnalıq kórinisi joqarı dárejede bahalandı. Búgin hár bir klassta sol saxnalıq kórinisti kórsetiw kerek. Sol waqıtta yadımda qalǵan, hámmeni tań qaldırǵan nárse Zinanıń Madinanıń úyine qıdırıp barıp qaytqan waqtı. Shárigúldiń úyinde búrge bar. Way-way, kelip tur, ústimdi tazalayman, búrge shaǵıp atırıptı degen kórinislerdi kórsetip berip edi sol waqıtta. Endi búgingi kúnde sizlerdiń perzentlerińizden sonı talap etip atırıptı. Alǵan bilimin ámeliyatta qollanıp biliw kerek. Mine, endi usı dárejege sizler jettińler, biraq bilgen-bilmegen halda jetip keldińler. Hesh qaysıńız da ómirden tayınǵan joqsızlar, orınlarıńız tap turlar. Mine, búgin usı jerge shólkemlesip kelip otırǵanıńızdıń ózi, kimińiz Qazaqstannan kelip otırsızlar, kimińiz Nókisten kelip otırsız. Házir hátte ustazıńızdıń ózin Qazaqstannan shaqırtıp alǵanıńızdıń ózi de sizlerdiń búgingi liderligińiz, usı dárejege jetkenińiz. Ilayım, ómirden súrnikpeń, jáne qutlıqlaw boladı, endi jas úlkenlerge beremiz. Dáslepki qutlıqlaw sózdi direktorımız, usı mektepte kóp jıllar dawamında islegen, atın ayta beriwge búginleri qolaysız bolıp baratır. Mine, jáne bir márte Jáne bir márte assalawma áleykum. Húrmetli ustazlar, oqıwshılar. Kóp ǵana eske túsiriwler aytılıp atır. Xatsha apańızdıń aytıp atırǵanı barlıǵı basıp ótken bul tariyx bolıp qala beretuǵın nárse eken. Keynińdi kórip qartayasań degendey, házir ekewimiz sóylesip otırmız. 30 procent oqıwshını почти shıramıtqan menen bile almay otırmız da. Familiyasına, nesine, sonı aytısıp otırmız. Sonday Qudayım bizlerdiń dárejemizge jete beriń. Sizler hám keyinnen oqıtqan, jańaǵıday ne qılǵan balalarıńızdı shıramıtıp tanımay otıra beriń. Bayaǵıday aytadı, ne, ǵarrılar ne soray beredi, kim balasısań dep degendey. Qudayım sol bizlerdiń jasımızdı, ómir jolımızdı bersin hámmeńizge, ne? Qudayım sol usı dárejege jete beriń. Búgingi bayramlarıńız qutlı bolsın. Úlken densawlıq, amanlıq bolsın. Qudayım usınday hámme waqıtta jaqsı niyette toylarǵa kele beriń. Húrmetli ulılarım, qızlarım, minekey, kásipleslerim, búgingi bayram hámmege qutlı bolsın. Usı bayramǵa jetkergen Alla mıń márte shúkir, usı halǵa jetkergen hámmeńiz, minekey, 20 jıldan mektepte, ana mektebimizde ushırasıwǵa kelip otırǵan bolsańız, men de usı mektepten napaqa shıqqanıma házir 22, 23 jıl bolıp turıptı. Sonıń ishinde ózlerińiz de usı adam júrgen waqıtta abaylaǵan shıǵarsız. Qansha ózgerisler bolǵan, qansha ne qılǵan, sezip atqan shıǵarsız. Mekteptiń kollektivine mıń márte shúkir, raxmet, minekey, Prezidentimizge, ustazlarǵa sonday ǵamxorlıq berip atırıptı, ana mekteplerge bárine raxmet, hámmeni usınday jaqsı niyetke jetkergen. Minekey, diyqanlar ónim menen maqtanadı, sharwalar ósirgen malı menen. Bizlerdiń ónimimiz de, barlıq nemiz sizler, sizler maqtanıshımız, sizler quwanıshımız. Óytkeni biziń mektepten pitkerip shıqqan qansha oqıwshılarımız respublikanıń barlıq tarawlarında xızmet etedi. Tıńlap otırsaq, kórip otırsaq, hámme nárseni, bizlerde qanday mektepte ózgerisler bolsa, minekey, sizlerden shıqqannan keyin men ózim birinshi soǵan maqtanıp, quwanıp otıraman. Sonıń ózi biziń mektebimizdiń jetiskenligi, hátteki qońsılas respublikalarda da, wálayatlarda islep atırıptı, oqıp atırıptı, házirgi kúnlerde dawam etip atırıptı, doktorlıqqa jetisip atırıptı, kandidatlar shıǵıp atırıptı. Sonıń ózi bizlerge úlken quwanısh, úlken maqtanısh. Sizlerge mıń márte raxmet kelgenińiz ushın. Men ózim sizlerdi esitkennen keyin quwanıshımda shek joq. Sol usı halǵa kelsem de sizlerdi kóriwge asıqtım. Hátteki mekteptiń aldınan júrsem, mektepke kirmey ketkim kelmeydi. Sebebi usı jerden nan jedim, usı jerde balalarım oqıdı, ózim islestim, mına kásipleslerim sıylaydı, bar waqıtlarında shaqıradı. Shamam kelgenshe mektepke keliwge asıǵaman. Hámmesi usınday jaqsı niyetke, jaqsı nelerge jetkersin. Bereket tabıń, baxıtlı bolıń. Húrmetli kásiplesler, 20 jıl aldın islep ketken oqıwshılarımız, keshegi oqıtqan kúnlerdiń muǵallimlerimizdiń jaslıǵın yadına salıp atırsızlar sol kúnlerde. Raxmet. Ustazlarımızdı sıylasańız, Alla sıylasın sizlerdi. Eń bolmaǵanda, ómirde óz orınlarıńızdı tawıp, hámme xojalıq bolıp, búgingi kúnde bárińiz de belgili bir shańaraqtıń iyesisizler. Qızlarıńızdı jaqsı ósirip, ráhátin kóriń. Kelinniń qursaǵına aǵarıń. Ana mektebim altın uyam deydi ǵoy, búgingi kúni bir ustazlarıńızdı, ana mektebińizdi esletip kelip atır ekensizler. Raxmet hámmeńizge. Ustazlarıńızdı sıylasańız, sıylasıqlarıńız Alladan qaytsın. Hámmeńizge zor densawlıq, amanlıq tileymen. Endi qutlıqlaw náwbeti 11-klastıń pitkeriwshi ustazları, klass basshıları Aqraddinov Ábinasırǵa, Ábinayeva Dáwletbiyke apaǵa beremiz. Al, bir qol shapatlap, qatnasıp ortaǵa shaqırayıq. artqa taslap, aldınǵı mektebińizge, ustazlarıńızdı kóriwge jáne bir-birińiz benen diydar basıwǵa kelgen ekensiz, qádemlerińiz qutlı bolsın. Mine, sizler házir jaslarıńız 40-qa shamalasıp qalsa da, bizlerdiń qálbimizde bala qálbinde qala beresiz. Keshegi bala qálbindesiz. Mine, ómir sıylaǵan bayıwlardı keshe esitip atırman. Arańızdan erte ketkenlerdi eslep, barıp zıyaratlasız, qabıl bolsın. Qudayım olardıń jatqan jeri jaylı, topıraq torqa bolsın. Mine, mektepke de mınanday sawǵa ákelgen ekensiz, raxmet. Quwanıp qaldıq. Keshe ata-ana jıynalısı boldı, Xatsha apańız razı bolıp, ata-analardıń ishinen bir-eki-úsh ata-anaǵa sóz berip, sizlerge raxmetin aytıp, sizlerge jaqsı tileklerin bildirdi ata-analardan. Mine, oqıwshılarım, keshe, kúni keshegidey, 20 jıldı artqa taslap kelip otırsız. Qudayım sol bárimizdiń bala-shaǵalarımız aman bolsın, hesh qashan qatarımız azaymasın. Qudayım sol 30, 40, 50 jılda da turmıs jazılmastan, amanlıq penen, densawlıq penen, bala-shaǵalarımızdıń amanlıǵı menen ushırasıw nesip etsin. Bizlerdi sıylaǵan ekensizler, Quday sıylasın, hámiyshe densawlıǵıńız mıqlı bolıp, aman júre beriń. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, pitkeriwshi jaslar. Sebebi gáptiń arası, usı mektepte ustazlar menen usı oqıǵanman, 10 jıl, 7 jıl muǵallim bolıp islegenmen ustazlar menen birge. Birazdan birden basqa neni óshirip, birden ótken neni mıyǵa ne qılıp qáliplestiriw qıyın bolıp atır, házir birden ne bolıp atır da, raxmet. Izińe qarap qartayasań degen, jańa Erbolat aǵa aytqanday, keshe sizlerden bir usı mirátnama alǵan waǵımda ózim, men ózim hayran qaldım da, meniń pitkergen oqıwshılarıma 20 jıl bolǵan eken da. Ózimdi ele bul jaslılardıń aldında bir baladay sezemen da ele. Sol, raxmet, usı birinshi pitkeriwshilerimiz bar. Mısal ushın, Dáwletbek apa ekewimiz 11 klass sizlerdi pitkerdik. Men ózim klassrum Dáwletbek apa. Pitkerip kelgen waqıtta 10 klasstan baslap aldım. Sol klasstı 11 jıl pitkerip, ol endi qızıqların aytıp otırıw keyingi, házirgi waqıt emes. Keyin sóylesemiz. Sol hámmeńizdi sóytip jámlep, usınday bir birigip, hámmeńizdi kelgenińiz ushın, ustazlardı húrmet etip jıynap, ne qılǵanıńız ushın hámmeńizge raxmet aytaman. Mine, ustaz sıylaǵan, álbette, kem bolmaydı. Sóytip sebep penen jıynalıp kelip turmasaq, hámme de, bilesizler, ózlerimiz turmıs táshwishi degen hár túrli nede bar, sol jıynalıp, sebep penen jıynalǵanıńız ushın hámmeńizge raxmet aytaman. Ustazlarǵa sharshamań, usı jaslarǵa aqıl-násiyat beriwde bárhama aldımızda bas bolıp, aman-esen, densawlıqta júre bergeysiz dep bildiremen. Qızıqlı waqıyalar kóp pa? Oy, qızıq waqıyalar júdá kóp. Sırtqa shıǵara almay kóp. Keyin sóylesemiz. Áwele bar, assalawma áleykum, ustazlar, doslarım. Endi sózimniń basında aytatuǵın bolsaq, kásip mekemelerdiń ishinde eń ullısı bul mektep, meshit deydi da, kásiplerdiń ishinde eń ullısı bolsa bul ustazlıq, muǵallimlik kásibi boladı. Sonıń ushın muǵallimlik kásibi eń mashaqatlı kásip bolǵanı ushın bul jerde sizlerdiń usı jaslardı oqıtqan, bergen ustazlıq mehirińiz, húrmeti, tájiriybeńizdi arqasında usınday bir kamalǵa kelip, bir aramızda bir eń belgili bir tarawdıń belgili bir insanları jetisip shıqqan dep aytsam, orınlı boladı. Endi birinshi ustazımız, bizlerdiń bir klassta oqıǵan bolsaq, Bibisara apa, odan keyin bizlerdi besinshi klassta qabıl etip alǵan Dáwletbek apa, olarǵa ózimniń atımnan, klasım atınan júdá úlken minnetdarshılıq bildiremen. Sebebi solardıń bergen tárbiyası, tájiriybesi arqalı tikkeley men ózimniń ómir jolımdı belgilep aldım dep esaplasam boladı. Bunnan tısqarı, ózim-aq usı mektepte ustazlar menen birge kásiples-ám boldım. Biziń ustazımız, endi baslıǵımız Erpolat aǵa, onıń tájiriybesin, bul jerde otırǵan ustazlardıń tájiriybesin, olardan úyrendim. Endi mektepke kelgende birinshi ustazım Xatsha apam. Onıń bergen jol-jobası, úgit-násiyatı arqalı házirgi kúnde usı halǵa jetkenime shın kewlimnen minnetdarshılıq bildiremen. Minnetdarshılıq bildiremen. Quda qálese. Endi qısqasha, endi waqıt hám tıǵız bolıp baratır. Sonıń ushın qaraqalpaqtıń eń ullı baytereklerinen biri bolǵan Ibrayım Yusupovtıń bir qosıǵı bar eken. Búgin kórip siziń aq shashlarıńızdı, biz de kelippiz-aw birazǵa dedim. Qansha úlkeysem de, kórgende sizdi doskaǵa shıqqanday albırar edim. Birew dana bolar, birew jurt sorar. Juldızǵa birewler barar, birewler siz ushın bayaǵı balalar bolar, bas kiyim alar, aldında bolar. Sizlerge minnetdarshılıq bildiremen. Assalamu aleykum, ustazlar, hámmege, bárshege. Mine, búgin 94, 2005-jıllar, mine, jıynalǵan jigit-qızlar bári jıynalıp, 25-ke kirip atır, bári oń bola bersin. Mine, ózim aytatın bolsam, ustazlarıma bizlerdiń shoqlıǵımızdı, bizlerdiń sol hámme nemizdi kóterip, usınday bizlerge bilim berip, bizlerge usınday bir kamalǵa jetisiwimizge mıń úlesleri kóp dep esaplayman. Bizlerge endi eń birinshi náwbette háripti úyretken Aygúl apamız, jayı jánnette bolsın. Odan keyin bizler mine 11-klassqa kelgen gezde mine Dáwletbek apamız eń nelerdi, bilimlerdi bergeni ushın mıń-mıń tázim etemiz. Endi bir zat aytayın degenim, mine de Xatsha apa meniń jumısqa kiriwimde de, ele sol Nókiste júrgende, ele usı mekteptiń, qaysı mektepte oqıdıń dese, 10-mektep, rayonda eń belgili mekteplerdiń birewi. Sol jerde jumısqa kirip atsam aytadı, qarasam, sol dárejede bir kewlim toladı da, máselen. Endi bir tolqınlanıp turman, endi bir jetkeriw qıyın, ózim ayta bersem. Usınday tádbirlerdi de kórsetiwin nesip ete bersin. Jáne men de baǵdar bereyinshi, 10-mektepte oqıǵan. Assalawma áleykum. Endi 98-jılı tuwılǵan jaslar, mine, búgin 20 jıl mektebimizdi pitirip, ana mektebimizdi pitirgenine 20 jıl bolıp atır eken. Qudayım 20 jıl hámmemizge qutlı bolsın. Ustazlarımız, Qudayım, birinshi klassqa kelgen waqıtta qollarımızǵa ruchka uslatıp, alfavittiń bilim sırların úyretken ustazlarımızǵa raxmet aytamız. Aldımızda aman bolıń, uzaq jasań, hámmeńizge densawlıq, shaxatlı jumıslarıńız tabıslar tileymiz. Sonıń menen birge bir qatar qosıǵım bar edi, sonı. Yadımda aqlıqtı sanama túyip, tártipke shaqırdıń balańday kúyip, eseyip ketsek te qádiriń biyik, ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Párwazım bálentlep kóklerge ushtım, úmitler kóksimde jandırdıń ushqın, sap eken jıllarıń miynetiń ushın, ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Baxıtlı dáwranım, zamanım altın, keleshegi ullı, jollarıń jarqın, ótemes qarızıń mendegi haqıń, ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Gá turıp tasqınlar alǵısım meniń, quralıp kelmekte naǵısım meniń, siz bergen bilimge alǵısım meniń, ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Jer betinde ósken gúllerden jıyıp, men de bir minnetdar balańman deyip, tájimler eteyin basımdı iyip, ádiwli ustazlar, raxmet sizlerge. Bar ma jáne? Joq, jáne bar, shıqpa. Assalawma áleykum, ustazlar. Bárińizge raxmet. Bul jerde mına Quwandıqqa da raxmet aytajaqpan. Usı toptı jıynap, usı dárejege jetkizgenge. Quwandıq, raxmet. Ishinde ustazlardı sóyleymen dep otqanlar joq pa? Qosıq oqıyman, sóyleymen, aytaman. Onda keyini dawam etedi, xabarıńız bar. Házir sizler mına qattı quwanıp qalǵanda. Meni Quwandıq qoyǵan gezde Tashkentte edim men, sol ózim bolǵanda degen, ana jaqlarda qushaqlap alıp Quwandıq Tashkentke kelgen. Qıynaldıq biz endi. Men usı mektepke kelgenim beri joq dep aytsam boladı. Endi shıǵayın desem, boyım kentelew bolıp tur. Hám nárse kerek buǵan. Hám nárseni oylap qoyǵan eken. Ne deseńiz, qızlar, qızlar, oqıwshılar, hámmeńiz sol ózlerińizdiń orınlarıńızdı taptıńlar, ul tárbiyalap atırsızlar, qız tárbiyalap atırsızlar. Hámmeńizge raxmet. Sol 20 jıllıǵıńız hámmeńizge, ózlerińizge qutlı bolsın. Shólkemlesip kelgenlerińizdiń ózine úlken minnetdarshılıq bildiremiz. 10-sanlı mektep jámááti atınan hámmemiz quwanıp atırmız. Ana bir stolımız bar, onı ana skateraǵın jasıramız kúndelik. Hákim kelse, mına skaterdi tozbaydı eken dep ketedi maǵan. Ele de saqlap qoyıppız sonı, nege, muzeyge qoyajaqpız dep. Endi raxmet, kewlimiz tolıp atırıptı. Bir jası úlken Sharapat aǵa maqsım ózi tegi. Bir pátiya berse, bizler pátiyasın qabıl alıń. Al, ber pátiyanı. Balalarım, jaqsı niyet. Mına qarlıǵashlar hám mına ushqan uyasında aylanıp keledi eken de, sonday sizler hám ushqan uyańızǵa aylanıp, quwanıp kelip atqan ekensiz. Bul Qudayım quwanıshlarıńız uzaǵına bolsın. Mına ósirip atqan ul-qızlarıńızdı ıráhátin kóre beriń. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Barlıq waqıtlarda sizlerden quwanısh, baxıt ajıralmasın sizlerden. Qudayım ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Usınday qılıp mekteplerińizge, mına ana watanıńızǵa kelip tura beriń hámme waqıtlarda. Boldı, usınday klasslarımız xabar endi. Qalǵanı dawam ete beredi. Birinshi Ózgelerdiń gúlinen ádemi bizdiń gúl, ózgelerden batır bizdiń ul. Senler aman júrińler, klastaslarım, dossız adam urmasız búlbil. Ey, aǵaw doslarım, aǵalmaslarım, esimde áli mektepke qadam basqanım, eń alǵashqı senlermen amandasqanım, 11 jıl birge oqıp pitirgen klastaslarım. Bir awılda bir ósip, qalaǵa asıqtıq, student bop dalaǵa shıqtıq. Qaldı awılda bayaǵı balaǵa shıqtıq, qosar ma eken araǵa shıqtıq. Ey, aǵaw doslarım, aǵalmaslarım, esimde áli mektepke qadam basqanım, eń alǵashqı senlermen amandasqanım, 11 jıl birge oqıp pitirgen klastaslarım. Ey, aǵaw doslarım, aǵalmaslarım, esimde áli mektepke qadam basqanım, eń alǵashqı senlermen amandasqanım, 11 jıl birge oqıp pitirgen klastaslarım. Ey, aǵaw doslarım, aǵalmaslarım, esimde áli mektepke qadam basqanım, eń alǵashqı senlermen amandasqanım, 11 jıl birge oqıp pitirgen klastaslarım. Mektepke barar joldı boylap, kelgen kúnlerimizdi umıtpayman. Aq bantik baylar qızlar qara shashına, turamız uyalıp barıwǵa qasına. Sol shadlı kúnlerdi umıtpayman, aylar, jıllar ótse de taǵı da. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar, saǵınaman. Barar ómir ótip oylanaman, tań atıp jáne jańa kún baslanar. Umıtpayman doslar, klasslaslar.